Le retour. Ô solitude, toi ma patrie, solitude. Trop longtemps j'ai vécu sauvage en de sauvages pays étrangers, pour ne pas retourner à toi avec des larmes. Maintenant menace-moi du doigt, ainsi qu'une mère menace, et souris-moi comme sourit une mère. Dis-moi seulement, qu'était-il celui qui jadis s'est échappé loin de moi comme un tourbillon? Celui qui en s'en allant s'est écrié « Trop longtemps j'ai tenu compagnie à la solitude, alors j'ai désappris le silence. » C'est cela que tu as sans doute appris maintenant? Ô Zarathustra, je sais tout, et que tu te sentais plus abandonné dans la multitude, toi l'unique, que jamais tu ne l'as été pour moi. Autre chose est l'abandon, autre chose la solitude. C'est cela que tu as appris maintenant, et que parmi les hommes tu seras toujours sauvage et étranger. Sauvage et étranger, même quand ils t'aiment, car avant tout, ils veulent être ménagés. Mais ici tu es chez toi et dans ta demeure. Ici tu peux tout dire et t'épancher tout entier. Ici nul n'a honte des sentiments cachés et tenaces. Ici, toute chose s'approche à ta parole. Elles te cajolent et te prodiguent leurs caresses, car elles veulent monter sur ton dos, monter sur tous les symboles du chevauche ici vers toutes les vérités. Avec droiture et franchise, tu peux parler ici à toute chose, et en vérité, elles croient recevoir tes louanges lorsqu'on parle à toute chose avec droiture. Autre chose cependant est l'abandon. Car te souviens-tu, ô Zarathustra, lorsque ton oiseau se mit à crier au-dessus de toi, lorsque tu étais dans la forêt, sans savoir où aller, incertain, tout près d'un cadavre, lorsque tu disais que mes animaux me conduisent, j'ai trouvé plus de danger parmi les hommes que parmi les animaux. C'était là de l'abandon. Et te souviens-tu, ô Zarathustra, lorsque tu étais assis sur ton île, fontaine de vin parmi les seaux vides, donnant à ceux qui ont soif et le répandant sans compter, jusqu'à ce que tu fus enfin seul altéré parmi les hommes ivres et que tu te plaignuis nuitamment. N'y a-t-il pas plus de bonheur à prendre qu'à donner? Et n'y a-t-il pas plus de bonheur encore à voler qu'à prendre? C'était là de l'abandon. Et te souviens-tu, ô Zarathustra, lorsque vint ton heure la plus silencieuse, qui te chassa de toi-même, lorsqu'elle te dit avec de méchants chuchotements « Parle et détruis », lorsqu'elle te goûta de ton attente et de ton silence, et qu'elle découragea ton humble courage, c'était là de l'abandon. Ô solitude, toi ma patrie, solitude, comme ta voix me parle, bienheureuse, tendre. Nous ne nous questionnons point, nous ne nous plaignons point l'un à l'autre, ouvertement nous passons ensemble les portes ouvertes. Car tout est ouvert chez toi, et il fait clair, et les heures elles aussi s'écoulent ici plus légères. Car dans l'obscurité, le temps vous paraît plus lourd à porter qu'à la lumière. Ici se révèle à moi l'essence et l'expression de tout ce qui est. Tout ce qui est veut s'exprimer ici, et tout ce qui devient veut apprendre de moi à parler. Là-bas, cependant, tout discours est vain. La meilleure sagesse est d'oublier et de passer. C'est là ce que j'ai appris. Celui qui voudrait tout comprendre chez les hommes devrait tout prendre. Mais pour cela, j'ai les mains trop propres. Je suis dégoûtée rien qu'à respirer leur haleine. Et hélas, pourquoi ai-je vécu si longtemps parmi leur bruit et leur mauvaise haleine? Ô bienheureuse solitude qui m'enveloppe!
ô pures odeurs autour de moi. Oh, comme ce silence fait aspirer l'air pur à plein poumon. Oh, comme il écoute ce silence bienheureux. Là-bas, cependant, tout parle et rien n'est entendu. Si l'on annonce sa sagesse à son de cloche, les épiciers sur la place publique en couvriront le son par le bruit des gros sous. Chez eux, tout parle. Personne ne sait plus comprendre. Tout tombe à l'eau, rien ne tombe plus dans de profondes fontaines. Chez eux, tout parle. Rien ne réussit et ne s'achève plus. Tout caquette, mais qui veut encore rester au nid à couver ses œufs. Chez eux, tout parle. Tout est dilué. Et ce qui hier était encore trop dur pour le temps lui-même et pour les dents du temps, prend aujourd'hui déchiqueté et rongé à la bouche des hommes d'aujourd'hui. Chez eux tout parle, tout est divulgué, et ce qui jadis était appelé mystère et secret des âmes profondes appartient aujourd'hui aux trompettes des rues et à d'autres tapageurs. Ô nature humaine, chose singulière, bruit dans les rues obscures, te voilà derrière moi. Mon plus grand danger est resté derrière moi. Les ménagements et la pitié furent toujours mon plus grand danger, et tous les êtres humains veulent être ménagés, pris en pitié. Gardant mes vérités au fond du cœur, les mains agitées comme celles d'un fou et le cœur affolé en petits mensonges de la pitié, ainsi j'ai toujours vécu parmi les hommes. J'étais assis parmi eux, déguisé, prêt à me méconnaître pour les supporter, aimant à me dire pour me persuader « Fou que tu es, tu ne connais pas les hommes ». On désapprend ce que l'on sait des hommes quand on vit parmi les hommes. Il y a trop de premiers plans chez les hommes que peuvent faire là les vues lointaines et perçantes, et s'ils me méconnaissaient, dans ma folie je les ménageais plus que moi-même à cause de cela. Habitué que j'étais à la dureté envers moi-même et me vengeant souvent sur moi-même de ce ménagement. Piqué de mouches venimeuses et rongé comme la pierre par les nombreuses gouttes de la méchanceté, ainsi j'étais parmi eux. Et je me disais encore, tout ce qui est petit est innocent de sa petitesse. C'est surtout ceux qui s'appelaient les bons que j'ai trouvé être les mouches les plus venimeuses. Ils piquent en toute innocence, ils mentent en toute innocence. Comment saurait-il être juste envers moi? La pitié enseigne à mentir à ceux qui vivent parmi les bons. La pitié rend l'air lourd à toutes les âmes libres, car la bêtise des bons est insondable. Me cacher moi-même et ma richesse. Voilà ce que j'ai appris à faire là-bas. Car j'ai trouvé chacun riche, pauvre d'esprit. Ce fut là le mensonge de ma pitié, de savoir chez chacun, de voir et de sentir chez chacun ce qui était pour lui assez d'esprit, ce qui était trop d'esprit pour lui. Leurs sages rigides, je les ai appelés sages, non rigides, c'est ainsi que j'ai appris à avaler les mots. Leurs fossoyeurs, je les ai appelés chercheurs et savants, c'est ainsi que j'ai appris à changer les mots. Les fossoyeurs prennent les maladies à force de creuser des fosses. Sous de vieux décombres dorment des exhalaisons malsaines. Il ne faut pas remuer le marais. Il faut vivre sur les montagnes. C'est avec des narines heureuses que je respire de nouveau la liberté des montagnes. Mon nez est enfin délivré de l'odeur de tous les êtres humains. Chatouillé par l'air vif, comme par des vins mousseux, mon âme éternue et s'acclame en criant « À ta santé !» Ainsi parlait Zarathustra.